សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាននៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកនៅកិរិយាសព្ទចំនួន 60បានដែលប្រើប្រាស់ញឹកញាប់នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសបាទកិរិយាសព្ទជាដំបូងគឺកិរិយាសព្ទ eat បាទអានថា eat ប្រែថាញ៉ាំឬមួយក៏ហូប sleep បាទអានថា sleep sleep បាទប្រែថាគេងឬមួយក៏ដេក walk បាទអានថា walk walk បាទប្រែថាដើរ stand បាទអានថា stand ប្រែថាឈរ sit បាទអានថា sit sit បាទប្រែថាអង្គុយ talk បាទអានថា talk talk បាទប្រែថាចចែក tell អានថា tell បាទប្រែថាប្រាប់ speak អានថា speak speak បាទប្រែថានិយាយ sing បាទអានថា sing sing ប្រែថាគិត go អានថា go ប្រែថាទៅ come អានថា come come ប្រែថាមកបាទយើងមកពីណាអញ្ចឹងគឺយើងប្រើពាក្យ come I come from បាត់ដំបងបាទខ្ញុំមកពីបាត់ដំបងអញ្ចឹងទៅ as អានថា as បាទប្រែថាសួរ answer អានថា answer answer ប្រែថាឆ្លើយ read អានថា read read បាទប្រែថាអានបាទអានសៀវភៅអានក្រដាសអានឯកសារហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ read write បាទអានថា write write បាទប្រែថាសរសេរបាទយើងសរសេរប៊ិចឬមួយក៏ខ្មៅដៃនៅលើក្រដាសឬសៀវភៅហ្នឹងគឺ write design បាទអានថា design design បាទប្រែថាសម្រេចចិត្ត close បាទអានថា close បាទប្រែថាបិទ បាទយើងបិទទ្វារបិទបង្អួចហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ close open បាទអានថា open open បាទប្រែថាបើក បាទបើកទ្វារបើកបង្អួចហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ open report បាទអានថា report report បាទប្រែថារាយការណ៍បាទយើងរាយការណ៍ប្រាប់រឿងអ្វីមួយទៅនរណាម្នាក់គឺហៅថា report by បាទអានថា by by បាទប្រែថាទិញបាទយើងទិញរបស់របរពីផ្សារមកហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ buy pay បាទយើងអានថា pay pay បាទប្រែថាចាយឬមួយក៏ចំណាយបាទចាយលុយទៅលើការទិញរបស់របរហ្នឹងគឺហៅថា pay បាទមានន័យយើងបង់លុយឲ្យអ្នកលក់ sell បាទអានថា sell sell បាទប្រែថាលក់ បាទអ្នកលក់លក់របស់របរទៅឲ្យអតិថិជនហ្នឹងគឺហៅថា sell listen បាទយើងអានថា listen
listen បានប្រែថាស្ដាប់ បាទយើងស្ដាប់នៅវិទ្យុ ស្ដាប់នៅតន្ត្រី ស្ដាប់នៅចម្រៀងហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ listen hear បាទយើងអានថា hear hear បានប្រែថាលឺ បាទយើងលឺគេនិយាយគ្នា លឺសំឡេងអីហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ hear បាទយើងអានថា do do បាទប្រែថាធ្វើ បាទយើងធ្វើលំហាត់ផ្ទះ ឬមួយទៅធ្វើការងារហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ do work បាទយើងអានថា work work បាទប្រែថាធ្វើការ make បាទយើងអានថា make make បាទប្រែថាបង្កើត បាទយើងបង្កើតអ្វីមួយបាន បាទដូចយើងផលិតរបស់របរអីមួយបានហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ make have បាទយើងអានថា have have បាទប្រែថាមាន បាទយើងមានបងប្អូនប្រមាណអ្នក បាទមានឡានមានម៉ូតូហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ have បាទកិរិយាសព្ទ have ហ្នឹងឯង I have a car បាទខ្ញុំមានឡានមួយ use បាទយើងអានថា use use បាទប្រែថាប្រើ ហៅថាយើងប្រើរបស់របរអ្វីមួយអញ្ចឹងគឺយើងប្រើពាក្យ use get បាទយើងអានថា get get បាទប្រែថាទទួល បាទយើងទទួលរបស់របរអ្វីមួយហ្នឹងគឺ get put បាទយើងអានថា put put បាទប្រែថាដាក់ បាទយើងដាក់របស់របរនៅលើតុលើកៅអីហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ put let បាទយើងអានថា let let បាទ let នេះគឺប្រែថាអនុញ្ញាត បាទអនុញ្ញាតឲ្យនាមអ្នកទៅធ្វើអ្វីមួយអញ្ចឹងគឺយើងប្រើពាក្យ let take បាទយើងអានថា take take បាទ take នេះគឺប្រែថាយក បាទយករបស់របរអ្វីមួយទៅណាអញ្ចឹងគឺប្រើពាក្យ take see បាទយើងអានថា see see បាទ see នេះគឺប្រែថាឃើញ បាទយើងឃើញអ្វីមួយ ឬមួយឃើញអ្នកណាម្នាក់អញ្ចឹងគឺយើងប្រើពាក្យ see one បាទយើងអានថា one one បាទប្រែថាចង់ បាទយើងចង់ស្ដាប់តន្ត្រី ចង់ធ្វើអ្វីមួយ អញ្ចឹងគឺយើងប្រើពាក្យ one បាទចង់ស្ដាប់នៅចម្រៀង I want to listen to the song fine បាទយើងអានថា fine fine បាទ fine នេះគឺប្រែថាស្វែងរក បាទស្វែងរករបស់របរ ឬមួយក៏ស្វែងរកមនុស្ស គឺយើងប្រើពាក្យ find saw បាទយើងអានថា saw saw បាទប្រែថាបង្ហាញ call បាទប្រែថាហៅ បាទយើងហៅគ្នាហ្នឹងក៏បាន ឬមួយក៏ហៅទូរស័ព្ទហ្នឹងក៏ប្រើពាក្យ call ដែរ hell បាទយើងអានថា hell hell បាទប្រែថាជួយ បាទយើងជួយនរណាម្នាក់ធ្វើអីមួយ គឺយើងប្រើពាក្យ hell need បាទយើងអានថា need need បាទប្រែថាត្រូវការ បាទត្រូវការធ្វើអីមួយ ត្រូវការអ្វីមួយ គឺយើងប្រើពាក្យ need play បាទយើងអានថា play play បាទ play នេះប្រែថាលេង លេងកីឡា ដូចជា tennis ដូចជា បាល់ទាត់ បាល់បោះ ហ្នឹងគឺប្រើពាក្យ play run បាទប្រែថារត់
Mù bà prai tha rum kal rư moi ko phla bà jeung rum kal khluon jeung pi ka ai tae ka lai moi tiet chang ko prau piek mù nang dae rư moi ko jeung phla ti ka lai vathu doy che tok ka ai chang nyak ve oy chaing pi ka lai daem tae ka lai moi tiet ko prau piek mù dae bà jeung rư phteah rư ivan phla ti ka lai nang ko prau piek mù dae bà jeung mù chênh pi cái lạnh phía chua nơi phnom penh mau cái lạnh phía khuôn ai nơi chi krong anh chẳng tới bà dương coi dương prao pi mù nương này lại bà prai tha cho chật bà dương cho chật pizza dương cho chật cream bà dương prao pi lại như này bà cho chật pizza bà I like pizza thử bà cho chật cream và I like ice cream chẳng thử. Liu bà prai tha ru nơ bà dừng ru nơ Phnom Penh chẳng I live in Phnom Penh chẳng thử. Believe bà prai tha chưa chạy bà dừng chưa chạy lơ nà mà nẹ bà rừng môi gò vầy muối thì dừng chưa chạy tha vì bà có tên chẳng bà dừng prai phía believe mít bà prai tha chuộc bà dương chuộc mật phe rừng môi cỏ chuộc nam nẹ chẳng cứ dương prai phía mít understand bà prai tha dồn bà dương slap kru bằng riêng rừng môi cỏ kỳ thơ vơ vầy môi dồn chẳng cứ dương prai phía understand stay bà prai tha sạ nờ bà sẵn nơ đôi dương ruột nơ chẳng bần tay sẵn nơ bà đó sẵn bà bà liếu mê này thà ruột nơ chia chân trái bà stê ní cứ sẵn nơ bà đó sẵn mà chân nằm bì chân nằm bây khai buôn khai chẳng cứ dương phra bía stê bà chung cá dương chanh bì sổ cầm nào tớ bà dương tự thua ca nơ cả lại nà muối bà hai thà stê bà mệnh liếu ý ná bà dương stê mê này thà dương sẵn nơ bà dương chọc ca nghĩ dương thật lọc màu căn tê bà dương bình bà prà bịa stay no bà prà tha đằng bà dương đằng bìa vầy môi dân cư dương prà bịa no try bà prà tha chia diệm bà dương chia diệm thua vầy môi bà chia diệm riêng I try to learn English bà nhóm chia diệm riêng bì sao English live bà prai tha chạy chênh bà dương chạy chênh pi cái lại nam mối cứ dương prai pi live keep bà keep ni thai ra xa bà mơ thai ra xa start bà prai tha chạp đàm bà chạp đàm thư phương ca chẳng bà I start working ngay chẳng tới bring bà prai tha nom yok tau bà jeung nom nam neak tau chang keu jeung prao piek bring win bà prai tha chneah bà chneah chnaot chneah labaing bà prao piek win nang aing sen bà prai tha banchun bà jeung chun nam neak tau kalai nam muoy ko prao piek sen nang lai bà bờ nực nông bì xa không chứ tới bà dừng nhà pha lòi nàm nè nâng bà cứ bà bìa sèn bà sèn email lại chẳng tới expect bà bà tha rộng bằng bà rộng bằng tha rừng nâng việc nâng cả là ngay chẳng tới expect bìl bà bà tha có sàng rừng môi có thơ bà dương thư phụ tế cứ dương prao bị bìa lần đài bà thư phụ kia thư phụ xa là riêng cứ dương prao bị bìa lần ảnh watch bà prai tham mơ rừng môi có tu sân à bà dương mơ xa phụ dôn mơ con mơ tu rụt tu bà cứ dương prao bị bòi nhân ảnh bà mơ tu rụt tu thì thay dương cầm bông mơ chẳng I am watching TV
Bà bà xanh chìa công bông từ mưu xài vật I'm watching movie. Ở côn bông bông này bàn tạm đàn nơi ca bông riêng phía xa ổng click nơi lời channel SChEnglish bà chân khá nhóm. Bà bà xanh chìa bông bông trong tạm đàn nơi video để update thamay. Bà xong chọc lưu bật tông subscribe hay nâng xin nhạc cân đăng. Bà xong chùm riêng lia, xong ổ côn.